öleceğimizi bilmek bir bakıma Sisyphus'un lanetindense bir çıkış noktası yaratmak. Hiç bilemediğimiz bir başlangıç noktasını varsaydığımız gibi hiç bilemeyeceğimiz bir son noktasına dair de hayaller kurarak geçiyor sınırlı zamanımız. Büyük tragedyalar, büyük şiirler, büyük yapıtlar yarına kalabilmek için, adını yaşatabilmek için beni hatırlayınız. Beni hatırlayınız, beni unutmayınız. Duydum ki unutmuşsunuz gözlerimin rengini, beni unutmayınız. Benim dengemi bozmayınız. Çünkü ben ölmek istemiyorum. Ben ölmeyeceğim, ben öyle büyük bir kral olacağım ki benim suretimi tanrılar görecek gökten. Ben öyle büyük bir firavunum ki Tanrı'nın yansımasıyım yerde. Ben öyle, öylesine iyiyim işte ben. Öyle büyük bir narkisosum gölünde dünyanın. Ve bu olacaksınız benim kozmos evrenimde. Burası benim kozmosum. Ben. İşte adlandırmaydı. İmtihanı böyle bir noktada insanın. Çünkü tahayyül etmekten aciz kendi olmadığı bir dünyanın herhangi bir surette var olabilme ihtimaline. Halbuki aynı anda elektronların hem hızı hem yörüngesi saplanamadığı gibi bu arkadaşların dalga mı yoksa partikül mü olduğu dahi saplanamıyormuş. En son aldığım bir takım haberlere göre. Peki, demek ki bu bilimsel bir gerçek. Yani an kendine her ama her saniye yeniden var ederken saniyenin daha da küçük partikülleri benim adlandıramadığım, benim anlayamadığım sonsuz derecede büyüyebilen ve küçülebilen her şey. Sonsuza akıp giden, sonsuzdan gelen her şey gibi benim sınırlı bir noktadan baktığım, artık boynumu döndüremediğim o karanlıkta kalan açı. İşte orası kaos. İşte orası ölüm. İşte orası ismin. Ya da mainstream medyanın dediği gibi sözün bittiği yer. Sözün bittiği yeri tahayyül etmek için sözden öncesini kullanmanın ironisine sığınarak size bir şiir okumak istiyorum. Sizin alınız al, inandım. Sizin morunuz mor, inandım. Tanrınız büyük, amenna. Şiiriniz adam akıllı şiir. Dumanı da caba. Bütün ağaçlarla uyuşmuşum. Kalabalık ha olmuş, ha olmamış. Sokaklarda yitirmiş, cebimde bulmuşum. Ama sokaklar şöyleymiş, ağaçlar böyleymiş. Ama sizin adınız ne? Benim dengemi bozmayınız. Aşkım da değişebilir, gerçeklerim de. Pırıl pırıl dalgalı bir denize karşı yan gelmişim diz boyu sulara. Hepinize iyi niyetle gülümsüyorum. Hiçbirinizle dövüşemem. Benim bir gizli bildiğim var. Sizin alınızı al, inandım. Morunuz mor, inandım. Ben tam kendime göre, ben tam dünyaya göre. Ama sizin adınız ne? Benim dengemi bozmayınız. Hiç kendi cenazenizi düşündüğünüz oldu mu? Bir son söz söyleyebilecek olsaydınız öldüğünüz gün, ne derdiniz? Orada toplanmış kalabalığa herhangi bir şey söyleyebilmek mümkün olsaydı eğer, gerçekten anlamlı söylenebilecek ne kalırdı? Yani Sisyphos'un o sonsuz döngüyü bildiği gibi son an, gideceğim artık ben buradan. Ama bakın, giderken de benden şöyle bir şey kalsın deme lüksüne sahip olmak, bunu herhalde herkes isterdi. Zira bilinmezliği ölümün adeta tuzu biberi. Yani ölümden sonrasını bilmemek gibi ölümü hayatta yalnızca bir kere deneyimleyebilecek olduğunu bilmek. Yani o anın bir an sonra dahi gelebileceğini aslında
alt benliğinde sürekli olarak yaşatmak. Çünkü eğer öyle olmasaydı bu kadar güçlü güdülerle bağlanamazdın hayata. Bu kadar çok korkmazdın ölmekten. Bu kadar çok acı duymazdın bir yerin kanadığında. Bu kadar çok üzülmezdin seni bırakıp gittiğinde o kadın. Çünkü aslında soyuna devam ettirmek isteyen genler de zorladı seni bir noktada buraya. Sen onları anlamlandırdın. Çünkü ad var elinde. Çünkü söz var, söyleyebilirsin. Ve sözlerin bir kısmı kalır. Sözlerin bir kısmını hala duyuyoruz. Senin adının artık anılmadığı noktada belki de zamandan silinecek suretin. Peki zamandan silinmesi mi yoksa fiziksel uzamdan mı gerçekten daha çok acıtacak canını, suretinin? Sessizlik. Anı, evreni olduğu gibi kabul etmek midir?